Ndiyakulala phansi silale ubuthongo kwangoku ndixolile ngokuba wena Yehova undihlalisa ndikholosile noko ndindedwa. Ndiyakulala phansi ndilale ubuthongo kwangoku ndixolile ngokuba wena Yehova undihlalisa ndikholosile noko ndindedwa. Impilo yami, Impilo yami, impilo yami. lethu bazalwane, into eniyicingayo nithu yedwa umama noFemele, kodwa uthi umbhalula lexolile ngoba ukhona umuntu omgcinileyo. Bayibonga inkosi. Kubuhlungu kuni kodwa kumandi ngoba uthi umbhali banoyolwa abafi abafele enkosini kuba imisebenzi yabo ilandelana nayo. Once ube noYesu uba nobunganga buchazwa nguDavide uthi noba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andoyiki bubi, I fear no evil. Ngoba uThixo nami
qalilele liqhekwazi namhlanje makubele kunukhala ngoba ungqongile ngokuphakathi kwabantu esamane sithi balapho uThixo kaphele mayibonge inkosi xa kuphela ububomi kuqala obunye ubomi mayibonge inkosi uthi ke ngoku ndilele ndinoxolo ndindedwa amen ngoba ukhona lowo undigcinayo mayibonge inkosi kwaxa kubindaba abazalwane kwawukhawuka irhareni ngoku uyayeka uncokola nomama Mgobhozi mayibonge inkosi funeka uncokole noThixo mayibonge inkosi kungokathi umbhali phaya kukho ingoma engapheliyo mayibonge inkosi uthi isijwili soze usibona nesingqala sikho imosteni yakhala ngomatshonisa phaya abekho matshonisa abanamsebenzi mayibonge inkosi xa lilele liqhekwazi masilikhulule silipheleke linoxolo ngoba ngani ugoduka uya kwilizwe lakhe lokugoduka mayibonge inkosi bazalwane sithi isitshilelo kuqala uThixo ugqibela uThixo khumbula sithetha ngalo mntu kuthiwa yinkothofi yeqhekwazi ebegqitha omakoti mayibonge inkosi kangangibe mdala ngoku bendimazi beke salalisa kusuku lokuqala kwelesibini uZedemakare engazazi nalapha khona kodwa xa kwanza uthi ndibhaliseni ngokuqala lingatyhili incwadi ngoku yemisebenzi ngoba uthi umbhalo ukholo olungenamsebenzi lufile nofemela uphakathi kwabantu bokuqala labasebenzi efama bayibonge inkosi bazalwane ulahlekelwe yinto yonke yamenza le nto makathembe uThixo kuba lancothulwa amathemba akhe washeke sazi uba emhlabeni andizanga nanto kusekuhleni andikuphuma nazo wafana noYobhi uthi nokuba inyama yami ingadlavuka ulusu lami lube nje ndiyakumbona umhlawuleli wami uhleli mayibonge inkosi ithetha ngeliqhekwazi mayibonge inkosi belingengotonya ube kwididi lamathambo kodwa bengasebenzi amathambo enkonzweni lo mama bayibonge wade wolala bazalwane uthi umbhali funeka silubambe uvumo lombungeleli kude kube sesiphelweni uthi uMateyu ungakhindlu ungayigqika ngoba kwawuthiwa ukhindlwa kayofulela xa ukholwa qina uye esiphelweni le nto yenziwa ngabuchule yenziwa ngomqolo athi amangesi Rolling Stone gathers no moss ubunyubululu soze ufane nomama unofemela bayibonge inkosi umntu oqina olhlobo ngumuntu ongabolekisi ngendlebe yakhe athi umbhalo ubamba inja ngendlebe igqithe bayibonge inkosi le nto uqalelwe yona enkonzweni bamba yona ukhona umfundisi ozawuvela kubonisa enye indlela bayibonge inkosi ndithanda idimoni ngenye imini uyazama uphopho ubeka isandla mayibonge inkosi zithi uPawulos noSilas
siyabazi ungubani ke wena likholo elingalazi ilizwi lomkhokheli yile nto athi uYesu ezam ziyandazi nam ndiyazazi yabonga Nkosi imost yabantu abakhonzi not because kukho ingxaki ecaweni kukumamela umuntu othetha into yomqalayo amen yabonga Nkosi kodwa ubufuna ulala unoxolo njengalo mama uzalibamba ivumo ungajiki athi uPaulos intoni enosahlula eluthandweni lakho ubhubhe gula abazalwane kangasenxe kuvumo amen yabonga Nkosi amen bakhona abanye ehleli nje ufuna into emkhubekisayo mayibonga Nkosi amen hayi ubukhonzi sikhubekiso ulahlekile yabonga Nkosi amen sidikelise ngasemva uthi uba upambili masingakukhokheli mayibonga Nkosi namhlanje siyavuya mongameli amen kuba lenkonde ilele into esivuyisayo into ethethwa nguMateki athonyamezele kwasesiphelweni wosindiswa amen hayi awusindiswa namhlanje shine glory to God uyadibana naye ngomso uphethe AK hayi bo ikwangu lamntu lo besindiswa uyadibana naye uyamince okay chicken piece hayi unyamezela kude kube sesiphelweni ufane nomama unofemele lento ayinabudala lutsha iqalwa ngoku umncinci wayibonga Nkosi ube nethembe lokujijayo ube nethembe lokumlikisazela oba mandihambe emkhondweni saluhamba nje ulandelwa abakhokheli yilonto sithi makadunyiswe umkhokheli umuntu olandelayo uhamba apha emva kwakhe akamane nyonke amen into lenzeka sofika kuyakhona ngenxa yobomi balo mama bayibonga Inkosi amen wanyamezela ebunzimeni amen sasinexhala mhla uyileyo intombi yakhe amen bazi buzavuka na wavuka lemka ithemba lakhe unyana wakhe wavuka bayibonga Inkosi amen wathi kuba longa uThixo wethu bayibonga Inkosi wosikhapha kude kube sekufeni masimkhulule efamily sisazo kokuba lijoni elifele emfazweni bayibonga Inkosi nothi lamajonana bayibonga Inkosi akhona amajona la kodwa unalithemba ubusemva kwalo lisemva kwalo lakudubula enqenzi kodwa nalo chapha bayibonga Inkosi ngalomazwi masonele siwamkela umphangalo mama sanele siyavuya ngoku siyabonga thina haleluya haleluya
bazalwane. Yes. Xa ndinibulise nonke ngegama lenkosi. Ndithondane umkhumbulo ngoku. Ndophuka ingalo mabaleka. Ndiqhuba le moto wam ngesandla esinye. Siyobeka intombi yalo mama. Mayibonge inkosi. Kodwa siyambulela uThixo beligcinile uvuko. Kwade kwangoku. Amen. Ngenxa yexesha ke torho. Yes. Abashumayeli ndibabekela umgqibelo. Mayibonge inkosi. Uzukuyofuna intente ebhetere wena. Andiyazi le nto ndibe sententeni ndiphandle. Mayibonge inkosi. Amen. Bamncedisa omama, mama nimncedisa afune intente ebhetere. Mayibonge inkosi. Ngondiphandle kodwa ndisententeni andinazi bani. Mayibonge inkosi. Xa nditshoyo ke ndifuna ukuthi ke mariform masimkhulule umama family, masimkhulule umama simyeka hambe imini yakhe. Kwesi sithuba sizawucela nje ilungu lefamily lizise izaziso lokuba uzawubekwa nini ebekwaphi, gqabagqaba uwenjani. Emveni koko sinike inkokheli yakhe ize yenze izaziso izobuya ke ngoku sigqibezele. Amen. Yesu bambulele.
Hospital. Amen. Usibawu Bishop and yomabawugo sangasemnyango. Ngicela uxolo ngongazicabuli isihlalo. Ngokunjalo kumama Bishop kazi yoba kumama Nkosikazi ngasemnyango. Ndibulisa abantu enxaso kuyo yonke. Ndibulisa ifamily yakwa noFamily. Izaziso zihamba ngolhlobo ngoLwesibini uMamzango umzimba wakho uyaphuma. Umthandazo uyaqhubeka wona. Nokubhalisa abantu bangeza ngaphambili. Imoto yefamily ngolesine iyaphuma yona. Zime njalo ngokuzaziso. Imali besingekathethe nomenzi kuba abantu bengekazi ngokwesihlalo ndibusa uhlale wesifunda amanzi. Ndizama ukuthi yonke into lihle noko kufuneka nditsale nayo. Inkomo kayitsale inyoyisa kahle. Yes. Ya ndizama ukuthi ulihle useyijongwa. Noko ndiyabonisela nam. Akanoba namandla funeka simfundile. Yes. Wayisithi ubhuti lo unyana kadada isithi ndakamalume ufuna ukuhamba endlela. Yeah. Owamafa. Yes. Ibalekile ke lona. Ndizama ukuthi
le nto niyenza apha intle ifana nanto kuthiwa kwakha njengencwadi inantsi kuNehemiya athi masakhanini uthi uNehemiya akathetha ngokwakha uthi niyakubona na okubi nasikubo ukuba kuke ngakufuneka nakhane ungakhona ubuye ecaleni ungakho sanabhalati nogesheni ngobe kwakho sanabhalati kuza konakala funeke sibambaneni sakhe umamzango ke ebetsala kuncuthu ngengombe noko benikezela ndizama ukuthi inhle into eniyenzayo ndilithanda ilizwe likadade xa usithela uphepha ngomnye umntu awuziya ndawo khawuzama utyhuthuza ukwenjela ubheke phaa kanti ke kawuhamba ngolaa hlobo indlela yakho ibandla funeka uzithemba kwakho noThixo kunika amini ngoba uthi aninaso nasabele nakulawula eYerusalem xa becaba osanabhalati bafuna umvalela kodwa wafuna kuThixo amandla into yoba khaninike namandla ya okay shimi kodwa amandla ndiqiniseke ma wafuna kuThixo kwaye ke ngoku kubakho ibricklayer kubakho umuntu ozawuxova udaka oxova idaka uxova idaka anisoze nenza umsebenzi womnye noko ngoba unyana kanomyekela noko kaloku basakhula abantwana ya basakhula abantwana yilaa nto wathi uPetros ekayimile esithi manisuke kuwe uthi kathi manisuke kuwe uthi uYesu sukoyika ngoba uzawumloba abantu suzoyisela ngoba inyimini zaba ngumlobo abantu ngoba kawusoyika kungazitheli funa kuqiniseke into yenza funa kuqiniseke kodwa ke mandiniyeke ndawuphefumla ndingayeki ndingumoni kodwa ke noko ndingamandla konke kuyenzeka Mandibulise ama-reforms egameni lomfelo wethu Yesu Kristu amen. Ndibulise inkokheli ezikhethekileyo, ndibulise uyasenkonzo, ndibulise inkokheli ezilapha kwimvaba ngemvaba egameni lomfelo Yesu Kristu amen. Inkokheli simaxhaphetshu sinyuka sehla umthandazo uyaqhuba bakhe babuzana kuloba ngolosihlanu siyathini zange unachance yokubhekela onwabeni ubomi bakhe sithele enkonzweni sathi ukuze siphumle asuka apha eKapa kokheli likhulu lelixhekwa sana besilapho ngolosithathu solufakela umthandazo kwanyanzeleka into yoba sibe ukushunqula phakathi ngoba ndabona uba imekwa inhlanga sakhuleka kakhulu sithandaza umcengo uThixo sabona kusisa kwangolosine saphela insuku oko ebambeke kakhulu ugulule ama-reform Thixokwazana futhi ethembe uThixo kwinto yonke kade ngafikelela into yokuba ngecawe emveni kwemini makambizele kuyo uThixo esesibhedlela sizama ukuthi zimtyile inhlungu mama okheli kangoba siyalungisa into yokuba kube kanti sabe sinayo apha endleleni uyokumbeka ekhaya lokugqibela ndiyathemba ngokheli ziphele lapho enazo amen amen
izaziso zasekhaya sibulele nezaziso zenkonzo. Amen. Sibulele notato onyuke ngomlenze. Mayibonge inkosi. Kodwa wabeka amazwi amandla. Umoya lo unentumekelelo. Mayibonge inkosi. Kodwa nincede ngomgqibela bekhona. Mayibonge inkosi. Ma reformed njengesiqhelo ngomgqibelo. Sizawube silapha estrand. Bayayazi omama babathini ngo-2 bayaqala. 4:30 bayangena otata nolutsha. Mayibonge inkosi. Ukwenziwe uba lo mama simtyise into ebephila yona. Siyavana? Akufuneki ke ngoyisifana kalo. Ngoba isifana kalo sozuve noba kuthwane. Kuthiwa ngulokopu kalo wena yena kokayo. Mayibonge inkosi. Awuyiva lento uyayinakana bithini. Ngoba iZimbabwe ilapha, iZambia ilapha, isiBhulu silapha. Mayibonge inkosi. Xa uMamzangwa ke ngomgqibelo izaba inkonzo yakho yokugqibela nothi umthandazo wokugqibela. Kufuneka nonke nibe khona nivathe nibe bahle. Mayibonge inkosi. Nabazalwane babe bahle for eliqhekwazana ngoba limke enyameni likhona emoyeni. Mayibonge inkosi. Xa sithoke siyacela okokuba bakhuthala abantu zobe kuthandaza. Nabaphako Kapa keli useholideyini mo noba utsala baothi uyashunyayelwa apho anizukwenzakalisa abatata bodwa. Mayibonge inkosi. Ke ndihleke ndifike umshumayele ngqongqile ngomlenze omnye ebhedini kodwa kukho imithandazo. Mayibonge inkosi. Phoswa ngosemonti man olapha umthandazo ibalapha. Hallelujah. Xa ulapha nethi xa kusheka 30 minutes uzawuphuma uba unanto ugoduka undifowunele ndizazokuthatha. Mayibonge inkosi. Ngoba bazalwane lo mama yi-anki. Andiyazi ndingambeka njani. Ndiqinisekile iLady Frey idlavukile emoyeni ngoba lo mama yi-anki. Baninzi ophunguphungu. Ubone nje noba wenzani uyambona ayifana naye ke le. Lo mama u-straight. Niyamazi uphunguphungu zingaphi inkomo zasekhaya. Ulathayo onke indawo. Hayi lo mama be-straight. Bazalwana ndithuki. Ngaske qha niyi-understand okokuba ebengumntu onjani. Amen. Ngomgqibelo ke iyawubi lapha iPaarl nayo neCryfontein neKapa ngoba bambalwa bakhoyo ngenxa yempangelo. Kodwa kubakho sizathu ngomgqibelo. Mayibonge inkosi. Kufuneka babe khona ukuze uMamzangwa anikwe inkonzo yakhe. Ngoke make sifumane isosara ize ngaphambili. Izawuqala phaa ngasemnyango ingasuka apha iye phaa emnyango. Masithathe ingoma. Asemanzini abilayo. Manzini abilayo.
izithandwa zomfutshane azasamkele nofeza. Egameni loyise lonyana lomoya oyingcwele. Thixo olungileyo mnini into zonke. Njengoko besikumemile Thixo wethu ukungena kwethu. Nangoku asikugcothi Thixo wethu, hlala nathi osenamandla wami Thixo olungileyo. Uhlale nakweli khaya Thixo olungileyo. Uhlale ubeke ivumba elimnandi Thixo olungileyo njengoko ukhonzwa kulo mzi Thixo olungileyo. Thixo namandla amakhulu ngoko nangoko umsebenzi wakho besiucele kuwe. Ubuyisela kuwe Nkosi enamandla amakhulu Thixo olungileyo. Uze ukhaphe Thixo olungileyo omnye nomnye esiya kumnyango ngeminyango Thixo olungileyo. Afuye ngokwendlela ebephume ngayo Thixo oyingcwele. Nkosi enamandla amakhulu nabo Thixo olungileyo bakwezo ndlela msindisi olungileyo. Cela nabo Thixo olungileyo basindise Thixo oyingcwele. Ngoba Thixo olungileyo kukho laa mntu unamendu amakhulu kuthiwa nguSathana Thixo olungileyo. Khawule loo mendu Thixo oyingcwele kukhambe kuvela entlanga. Cela wena ke Thixo olungileyo ngegama leNkosi yethu Yesu Kristu ngoku nako naphakathi. Amen. Nothando lukaThixo uyise nobudlelwane bomoya oyingcwele akuhlale nathi sonke ngoku nako naphakathi. Amen. Hallelujah.